Фест райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи, ӕмӕ-иу скув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Зондамонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус. Ӕмӕ баззай лӕгӕн. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр Къостайы ныхӕсты тых мынӕг нӕ кӕны. Ацы рӕнхъытӕй райдайдзыстӕм нӕ абоны изӕр. Кӕсут равдыст ӕндӕхтӕм. Нӕ къуыбылойыл та сындӕггай, халгай ӕртухдзыстӕм ирон лӕппуйы хъомыладимӕ баст хъуыддӕгтӕ. Бинонты ӕххуысмӕ хистӕрты рдыгӕй хъусдард кӕстӕрмӕ ахсджиаг хӕслӕвӕрд уыди. Хорз ӕмбӕрстой фыдӕлтӕ ӕмӕ царды уавӕртӕм лӕмбынӕг кӕсгӕйӕ агуырдтой мадзӕлттӕ. Фӕрӕзтӕ та уыдысты дзӕвгар. Цавӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕй пайда кодтой нӕ фыдӕлтӕ хъомыладон фарстаты ӕмӕ нӕ дуджы уыдонӕн бынат ис ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн абон нӕ студийы уазӕг Хӕтӕгты Валодя. Бежар хорз. Бежар хорз. Тынг уӕззау хӕс мыл ӕрӕвӕрдтат, фӕлӕ уӕддӕр цас мӕ бон у, уыйбӕрц дзуапп ратдзынӕн. Ныры дуг тынг диссаг у. Информацион рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ уыцы информацион рӕстӕджы смартфонтӕ чи сты, интернет ӕмӕ телеуынад, уыдон тынг бирӕ айстой хъомылдзинады хабӕрттӕй бинонтӕй ӕмӕ ныййарджытӕй. Уый тыххӕн ӕмӕ цард сивта ӕмӕ царды ивддзинӕдты хъуамӕ зонд уа хистӕр фӕлтӕрмӕ. Абон нын ӕнӕмӕнг нӕхи адӕмы хабӕрттӕ радзурдзынӕн уый тыххӕн ӕмӕ фыццагдӕр нӕ сыхӕгты, сыхаг адӕмты астӕу мах фылдӕр рынчын кӕнӕм. Бирӕ низтӕ махыл бӕрӕг фылдӕр сты. Ӕмӕ уый цӕмӕн афтӕ? Нӕ ӕрдзы фӕзынд у ӕви нӕ хойраг ӕви нӕ цардыуаг? Тынг раст фарста мын радтат уый тыххӕй ӕмӕ цард, нӕ цард горӕтаг цӕрӕгойты фылдӕр сты Ирыстоны. Мӕгӕр сӕхи зӕххыл кӕм нӕ кусынц, уым кӕй ӕрбаласынц стыр дуканитӕм, уыдон химийӕ дзаг вӕййынц. Ма уыцы химийӕ хойрӕгтӕ куы сӕвӕрынц стыр фынгытыл, ирон стыр куывды иннӕ фынгытыл, уӕд уыцы фынгытӕй низ райсынц фылдӕр. Владимир, афтӕ зӕгъыс, нӕ дуг информацион дуг у, нӕ? Ӕмӕ нын афтӕ загътай, хъомыладон фарстайы ног ивддзинӕдтӕ, ног мадзӕлттӕй хъӕуы пайда кӕнын. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ цавӕр мадзӕлттӕ хъуамӕ уой? Хъуыды сыл кодтай уыдоныл? Тынг лӕмбынӕгыл хъуыды кодтон мӕ ӕр арӕх адзурын уыцы хабӕрттыл. Мӕ ӕр скъолаты чызджытӕн дӕр домоводство нал и, лӕппутӕн дӕр иннӕ хау столярный, электричество, уыцы хабӕрттӕ кодтой. Мӕ уыдон нал кӕнынц. Мӕ сывӕллон чи у, уый ӕгӕр уӕгъд вӕййы йӕ рӕстӕг. Мӕ хистӕртӕ йӕ сывӕллон ӕхсӕз азмӕ, фондз-ӕхсӕз азы карӕй 500 фарстайы хъуамӕ радта. Кӕд сӕ нӕ фӕдӕтты, уӕддӕр йӕ мид йӕ мидӕгӕй вӕййынц, йӕ сӕры вӕййынц, мӕ сӕ куы нӕ радты, уӕд ӕндӕр хабӕрттимӕ вӕййы мӕ мад ӕмӕ фыд хъуамӕ тынг лӕмбынӕг кӕсой. Йӕ хӕринаг ӕмӕ сӕхи барӕсугъд кӕнын, уыцы хабар фыццагдӕр ма куы уа, уый тыххӕн ӕмӕ рӕстӕг тынг аивта. Мӕ сывӕллон интернетмӕ куы ацӕуы, смартфонмӕ куы ацӕуы, уӕд уже хӕдзарон, хӕдзары цӕрӕгой нал вӕййы. Мад ӕмӕ фыдмӕ нал фӕхъусы дарддӕр. Хъомыладон фарстаты бирӕ хъуыддӕгтӕ ис ӕмӕ нын уыцы хъуыддӕгты тыххӕй нын дзуапп радта Цыбырты Людвиг. Мӕм ныртӕккӕ мах байхъусӕм, цы нын загъта уый, ӕмӕ ма аныхас кӕндзыстӕм. Ӕппӕт фылдӕр ахуырӕй кодтой алцыппӕт дӕр, дарддӕр бахъуыдаид адӕймаджы царды мидӕг уыдон. Ӕппӕты тыхджындӕр сӕ хъус фӕдардтой бӕхыл бадынмӕ. Уымӕн ӕмӕ раздӕр бӕхтӕ уыдысты стыр кады хъуыддаг. Бӕхтӕ дарынмӕ бӕхтыл бӕхджын уыдысты иуылдӕр нӕ фыдӕлтӕ дӕр фылдӕр ӕмӕ бӕхимӕ баст хъуыддӕгтӕ тынг бирӕ ис ирон ӕгъдауы мидӕг. Ӕмӕ алы ирон лӕппу дӕр хъуамӕ бӕхыл бадын зыдтаид ӕмӕ дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй йӕхи дардтаид. Уый фӕстӕ-иу дугътӕ дӕр уагътой алцыппӕт дӕр иуылдӕр, цӕмӕй рӕвдыдтаиккой куыды бадын хъӕуы. Йӕ кармӕ гӕсгӕ-иу ноджы йӕ куыстытӕ чи сты, йӕ лӕппуйы Амындтытӕ уыдон ноджы фӕтыхджындӕр кодтой. 15 азӕй фӕстӕмӕ уже хъуыды кодтой халама ус ракурыны хъуыддаг дӕр. Уже райдыдта ссӕуын еттӕм кӕфтытӕм, зӕдтытӕм иуылдӕр уже фӕсивӕд кӕм хайад исты уырдӕм уже фагӕн уыдис. Фӕчыстдӕр дӕр та уыди 45 азмӕ куы схӕццӕ ис, уӕд-иу уже уыдис лӕджы бындзӕфхад. Ӕмӕ уже ӕппӕт стырдӕр уӕззау куыстытӕ хӕдзары чи уыдысты, уыдон мӕнӕ это хуым кӕнын кӕнӕ хъӕдӕй суг ласын кӕнӕ алцыппӕт дӕр зын куыстытӕ иуылдӕр уже куы йӕхиумӕ хаудтой ӕмӕ ӕмӕ дыууиссӕдз азмӕ, фондзмӕ дыууиссӕдз азмӕ уже йӕ лӕджы бынаты сбадти, куыд ӕмбӕлд, афтӕмӕй. 45 азы уӕлӕмӕ куы сӕххӕст уыди, уӕд уӕдимӕ уже барудимӕ хъӕуы мидӕг ныхасчы уырдӕм хайад райстаид. Йӕ райгуырдӕй суанг йӕ амӕлӕты онг Комкоммӕ фыст никуы уыдысты гӕххӕттыл кӕнӕ ӕндӕры, фӕлӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ иууылдӕр алы алы кары дӕр ын йӕ цытӕ кодтаид ӕмӕ куыд хъомыл кодтаиккой, сывӕллон иууылдӕр уыдис алцыдӕр, алчидӕр зыдта фидарӕй. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цыди хъомылад, ӕмӕ ныр та, хъыгагӕн, хӕдзары мидӕг бинонтӕ хибарӕй цӕрын райдыдтой. Хистӕртӕ мӕнӕ дӕу хуызӕн хорз хистӕртӕ тӕхудиагӕн алкӕй хӕдзары нал и. Уӕдӕ не скъолайы дӕр, хъыгагӕн, нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ ис тынг гыццыл. Уӕдӕ ацы рӕзгӕ фӕлтӕр куыдӕй, ӕз дӕу куыд зонын, афтӕмӕй тынг ӕнӕзивӕг ӕрбацӕуыс алы скъоламӕ дӕр. Тынг удуӕлдай фӕллой кӕныс, уый стыр фӕллой у. Сывӕллӕттимӕ кӕдфӕнды дӕр фембӕлынмӕ дӕ разы рӕвдз ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр тынг цымыдисаг ӕрмӕг бацӕттӕ кӕн сывӕллӕттимӕ дзурынмӕ. Мӕ уыдон иугай адӕмтӕ сты. Куыд дӕм кӕсы, не хсӕнады абон цы куыд баххуыс кӕнын хъӕуы нӕ кӕстӕртӕн, цӕмӕй фыдӕлты фарныл Йе фергом кӕндзынӕн уыцы хъуыды ӕмӕ хицауадимӕ тынг арӕх уыцы фарстатыл фӕхъуыды кӕнын, фӕдзурын. Мӕ тынг раст загътай, скъолаты дӕр хъӕуы психолог дӕр хъуамӕ, хистӕр фӕлтӕрӕй дӕр зондджын адӕм хъуамӕ раразой хъомылдзинады, хистӕртӕ хъуамӕ цӕуой мӕ уыцы хабарӕн ӕвдисой, кӕцырдӕм цӕуын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон куыд хъомыл кӕны, хъомыл кӕны, йӕ афтӕ хъуамӕ ӕмбара, кӕм ӕвзӕр, кӕм хорз у. Что такое хорошо, что такое плохо, уырыссаг ныхас дзӕгъӕл нӕ уыди. Уыцы фарста мах абон нӕ студийы радтам, фӕлӕ йын ды дзуапп рагӕй агуырдтай, агурыс мӕ йын ссардтай. Уӕртӕ цы чиныгӕй пайда кӕнӕм, Кодекс аланской этики. Йе уыцы чиныг махӕн ӕртындӕсӕм скъолайы алы къласы дӕр и, кусӕм ыл. Фӕлӕ гъер дӕхимӕ гӕсгӕ мын гъер нӕ кӕстӕртӕ дӕ разы чи бады, уыдон номӕй ма Ирыстоны кӕстӕртӕн зон-зонынӕн афтӕ цы цӕмӕй йӕ бамбарой сывӕллӕттӕн иумиаг ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ комкоммӕ йӕ уыцы чиныгӕй цы апп, цы зонд сисой, уый ма сын фӕбӕлвырд кӕ. Ер тынг арфыл арӕх фӕхъуыды кӕнын, ма цы хӕдзарӕй, цы хӕдзары чызг бабона хъомыл кӕны, уыцы чызг лӕмӕгъдӕр вӕййы царды фӕндагыл. Цы хӕдзары зондджын нӕлгоймаг нӕ вӕййы, уым лӕппу дӕр фӕсуды йӕ къахӕй. Мӕ царды мидӕг уыцы хабӕрттӕ нӕ афтӕ кӕнын хъӕуы. Сывӕллӕттӕ тынг зондджын сты абон. Володя, зӕгъ-ма мын, куы фыстай Кодекс аланской этики, уӕд хъуыды кодтай кӕстӕр фӕлтӕр сӕ цавӕр хъуыды дзы рахӕсдзысты сӕхицӕн мын ахӕм гыццыл лӕппутӕ, ууыл хъуыды кодтай? Йӕ фыццаг зонд Анахарсис ма кӕддӕр загъта, обуздай язык свой, иннӕ та, значит, обуздай желудок и обуздай страсти свои. Уый сыгъдӕг ирон ӕфсарм у. Ма фыццаг положени дӕр афтӕ у. Дӕ поведение хъуамӕ тынг рӕсугъд уа. Дӕ царды мидӕг хъуамӕ ахӕм ӕнӕсӕр хабӕрттӕ. Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл хӕцын зона. Ӕгъдау. Мӕ уыцы ӕгъдауы фыццагдӕр хъуамӕ рахӕсса, иннӕ хистӕрты хъуамӕ нымайа. Уыцы бардзинад куы аскъуыны царды мидӕг, кӕстӕрмӕ хистӕр сӕ кӕрӕдзи куы нал фембарынц, уӕд уыцы адӕмӕн цард нал вӕййы. Бинонтӕ дӕр афтӕ сты. Уыцы бинонтӕ дӕр. Дыууӕ сывӕллоны кӕм вӕййы, уым сӕ кӕрӕдзийы астӕу ерыс вӕййы. Ӕртӕ сывӕллоны уым тыхджындӕр вӕййынц. Мад ӕмӕ фыд бирӕ хатты фылдӕр уарзынц. Мӕ абон та иу сывӕллон. Мӕ уыцы иу сывӕллонӕн фӕкувынц зӕды хуызӕн. Мӕ царды мидӕг куы рацӕуы, уӕд, уӕд йӕ цард нӕ рацӕуы уый тыххӕй ӕмӕ йӕхи сахуыр и, зӕдыл йӕхи нымадта, фӕлӕ адӕймагӕй фылдӕр нӕу. Мӕ уый тыххӕй стыр бинонтӕ, куыстыл ахуыр чи уа, уыцы хабӕрттӕ афтӕ фыст сты. Иннӕ та никӕимӕ хыл кӕнын хъӕуы. Фыццагдӕр адӕймаджы уды зонд ӕмӕ намыс у адӕймаг хъуамӕ зӕрдхӕлар уа. Алы хабармӕ дӕр хӕрдын цы нӕ бакӕнай, бакӕной, уӕд ӕвзӕр хабар чи йӕ фӕкӕны, уымӕ фӕстӕмӕ раздӕхы. Мӕ уый дӕр бамбарын кӕны, царды мидӕг тох чи кӕны, уымӕ йӕхимӕ вӕййы уыцы тох. Мӕ йӕ уыцы хабӕрттӕ фыццагдӕр сты. Иннӕ та лӕгдзинад у, дзӕгъӕл фарста нӕу, лӕгдзинад у хӕдзар нӕлгоймаг лӕппу, хӕдзар хицау вӕййы, мӕ хӕдзарӕн хӕдзардарӕг вӕййы. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ исты професси, хъуамӕ суанг гыццылӕй, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон адӕймаг 80% донӕй у. Мӕ доны боцкъа уыдзӕн йӕ царды фӕндаг исты йӕхицӕн куы нӕ равзара, уӕд. Мӕ уыцы хабӕрттӕ фыццаг вӕййынц. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Нӕлгоймаджы хъомыладмӕ карз цӕстӕй хъӕуы кӕсын, нӕ? Фӕлмӕн цӕстӕй йӕм нӕй кӕсын. Бӕрнон, бӕрнон, бӕрнон цӕстӕй. Уый тынг раст зӕгъут. Уый тыххӕй ӕмӕ чызг, уый дидин, нӕлгоймаг энергетикӕ хӕссы мӕ тыхджын вӕййы. Мӕ уый куы рараст кӕнай, уӕд уый йӕ цардӕн растдӕр у. Уӕдӕ ирон лӕппуйы хъомылады хабӕрттӕн сӕйраг фарстатӕн ратдзӕн нӕ абоны уазӕг Битеты Батрадз, Де зӕр хорз, Батрадз. Уе зӕр хорз. Зӕгъ-ма мын, цавӕр сӕйраг ӕгъдӕуттӕ уыди ирон хъомылады, лӕппуйы хъомылады? Лӕппуйы хъомылады ахсджиагдӕр фарстатӕ уыдысты уыимӕ, цӕмӕй сахуыр уа царды мидӕгӕй цы кусын хъуыдис, уыдоныл. Ӕртӕ азмӕ сывӕллон лӕппу уыдис бынтондӕр сылгоймӕгтимӕ ӕмӕ йӕ ӕртӕ цыппараздзыдӕй ӕмӕ ахсджиагдӕр уый уыдис Куырттаты ком, ӕмӕ уыцы комы баззадис уыцы ӕгъдауӕн йӕ ном цӕвӕггаг. Мӕ куыд кодтой уыцы ӕгъдау? Иннӕ кӕмтты ӕртӕаздзыды куывд. Ома ӕртӕаздзыдӕй размӕ сывӕллоны лӕппу чызг уа, уӕлмӕрдты нӕ ныгӕдтой. Ома уӕдмӕ ӕцӕг адӕймагыл нымад нӕ уыдис. Ӕртӕ азы та уже йӕхи мбарыны хъом куы уыдис, уӕд-иу ын скодтой лӕппуйӕн дзаумӕттӕ-иу бахуыдтой, ныддастой йын йӕ сӕрмӕ-иу скодтой Уастырджи кувӕндонмӕ. Ӕмӕ иуӕй уӕд Уастырджийыл бафӕдзӕхстой. Стӕй авдазыл куы сыхӕст уайт лӕппуйыл, уӕд ӕртӕйӕ авдмӕ-иу сылгоймӕгты, нӕлгоймӕгты йӕхи сылгоймӕгтӕй ахицӕн ис, мӕ фыдимӕ фылдӕр уыдис. Авдаздзыдӕй фӕстӕмӕ та лӕппуйы хъомылад иууылдӕр хаудта фыдмӕ. Ахуырӕй кодта нӕлгоймаджы цытӕ курсытӕн уыдон. Хъуамӕ ома цумай хъомыл ис, хъуамӕ дӕ сазмӕ уже сахуыр уыдаид. Ӕмӕ-иу цуаны та кӕд райдыдта цӕуын? Цуан дӕр тынг ахсджиаг нӕ уыди? Иу ӕртындӕс цыппӕрдӕс аздӕй фӕстӕмӕ райдыдта цуаны цӕуын, фӕлӕ лӕппу хсӕдӕс аздӕй нымад уыдис ӕцӕг лӕгыл. Ома уый цӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фыццаг хатт йӕхӕдӕг кӕрдын ма цыд. Мӕ ныхсӕдӕс аздӕй ногӕй ног дзаумӕттӕ хуыдтой. Ӕндӕр дзаумӕттӕ, ӕндӕр дарӕс. Ӕндӕр дарӕс. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нускурӕн дӕр уыдис. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕлгоймаджы куыстыл дӕр хъуамӕ сахуыр уыдаид ӕмӕ цуаны дӕр уӕд цӕуын. Мӕ цуаны цӕуын тынг ахсджиаг хъуыддаг уыди. Афтӕ цӕргӕ нӕ кодтой уыцы цуаны цыдӕй уымӕ. Цуаны цӕуын ахӕм ахсджиаг уымӕн уыдис, ӕмӕ-иу цӕмӕй сӕ Арӕхстдзинад. Арӕхстдзинад дӕр у, фӕлӕ хӕринаг сын фылдӕр уа. Ома. Уый тыххӕй мӕ афтид зӕххы куыст мӕ фосдарын сын фӕцӕрӕн нӕ уыдис ӕмӕ хорз цуанон йӕ бинонтӕ хормаг никуы уыдысты. Бузныг дын зӕгъын абон кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нӕм ис ӕрмӕг. Махӕн бакӕсӕм, дӕуӕн та зӕгъын стыр бузныг, стӕй дын зӕгъын хӕрзбон. Ӕз кусын цуанӕтты фӕлварӕн паддзахадон хӕдзарады. Нӕ куыст у сырдты хъахъхъӕнын, нӕ куыст у сырдтӕн ххуыс кӕнын, цӕмӕй сырдтӕ фӕфылдӕр уой нӕ быдыры. Махӕн хӕдзарон ис валерты. Валерты дарӕм мах сагты дарӕм мӕнӕ ног ног цӕрӕгойты, ланты. Мӕнӕн нӕ хӕс у афтӕ, ӕмӕ сӕ бафылдӕр кӕнӕм, ӕмӕ сӕ иухӕсты ауадздзыстӕм ӕрдзымӕ, цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Махӕн нӕ куыст иууылдӕр, мӕн тӕккӕ хорз куыст кӕнӕм, мӕнӕ сын хойраг сын мӕнӕ цӕттӕ кӕнӕм зымӕгмӕ. Тӕккӕ тӕккӕ махӕн уый дӕр махӕн нӕ куыст у. Алы ран дӕр нӕм камерӕтӕ лӕууы, сырдтӕ кӕм ис, уым цӕхдарӕнтӕ камерӕтӕ мӕнӕ ахӕм сусӕг камерӕтӕ лӕууынц. Ӕмӕ сӕ мах фӕстӕр кӕсӕм, ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнӕм кӕд кӕцы сырд бацыдис уыцы цӕхдарӕнмӕ. Мы дарддӕр уже зонӕм, цал сырдтӕ нӕм ис, цы нӕм ис, уыдон мах афтӕ ахуыр кӕнӕм. Цуаны бар ис цыппар мӕйы. Август райдайы ӕмӕ ноябры фӕцӕуы. Уыцы цуаны, цуаны рӕстӕджы мах цуанты дӕр фӕкӕнӕм. Цуанон куы рбацӕуы, уӕд райсы зӕронд, чи цӕрынмӕ нал бӕззы, йе скъӕтӕ дынджыр чал сты. Ахӕмӕй хъӕуы цуаноны. Мӕ уый та у селекционный добыча у. Мӕ цуан куы нӕ кӕна, ды дзуг теттыл, уӕд дзуг хӕлгӕ кӕны. Сӕ чи нӕ бӕззы, уыдон исын хъӕуы. Чи дарддӕр, чи нал бӕззы. Мах сын бар нӕ дӕттӕм, фӕлӕ сын мах нӕхӕдӕг равдисӕм, ортӕ кӕй хъӕуы хсын, уый. Мы цуанон дӕр йӕхӕдӕг никуы фехсдзӕн ӕрыгон, цӕрынмӕ ма чи хъавы. Цуанӕттӕ нӕм цыдысты бацӕуынц Америкӕ, Амырчӕй. Уый фӕстӕ нӕм Францийы, уӕдӕ зӕгъы Английы дӕр бацӕуынц, уӕдӕ зӕгъы Испанийы дӕр афтӕ бацӕуынц. Дӕр арӕх никуы фӕцӕуынц, фӕлӕ мах адӕймагимӕ ӕвзаг дӕр иу нӕу, ӕмӕ сын бамбарын кӕндзынӕ хъусы. Фӕсарон та уый та у ахӕм капризныйгонд. Уый хъуамӕ сбада, фӕткъуы бахӕра, печени бахӕра. Вот уже цуанайгъуимӕ, уыдонимӕ зындӕр вӕййы, фӕлӕ мах сыл сахуыр стӕм уже. Ис фыдракӕнджытӕ ис, ис нӕм, уыдонимӕ тох кӕнӕм, рацӕуынц, уыдонӕн уӕлдай нӕ вӕййы, сылу, заинаг у, ахӕмтимӕ тох кӕнӕм мах. Ирон адӕммӕ лӕппуйы райгуырд кадджын уыд. Уымӕн ӕмӕ лӕппу у бындур, нӕлгоймаг у хӕдзардарӕг. Уӕларвон тыхтӕ-иу бинонтӕн хуымӕтӕджы нӕ куырдтой авд лӕппуйы ӕмӕ иу цъӕхцӕст чызг. Рӕстӕг размӕ цӕуы, ӕмӕ сылгоймаг дӕр нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ ӕхсӕнады алы къабӕзты бынат ахсын райдыдта. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг нӕлгоймаджы хӕстӕ ӕмӕ йӕ бӕрнондзинад къаддӕр нӕ кӕны. Куыстуарзаг нӕлгоймаг кӕдфӕнды дӕр ныфс у. Уӕдӕ кӕстӕрты уды та куыд ис бауадзын уарзондзинад куыстмӕ, уый та нын радзурдзӕн не студийы уазӕг Байсангъуырты Мухтар. Де зӕр хорз. Уӕ зӕрдӕ хорз. Ӕцӕгӕйдӕр Мухтар, цымӕ уарзондзинад куыстмӕ ис бауадзӕн мын ахӕм гыццыл кӕстӕрты уды? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнг ис, уымӕн ӕмӕ ирон цард ӕнӕкуыстӕй ничи ма сырӕзын кодта, сывӕллон нӕ уыди афтӕ. Тӕккӕ мӕнӕ уавӕртӕ ӕндӕр хуызы сты, горӕты чи цӕры, уыдон дӕр куыстуарзон куы нӕ уой цыфӕнды ӕгъдауӕй, уӕддӕр дзы нӕ рауайдзӕн ӕцӕг лӕгтӕ. Раджы заманы та куыд скъолатӕ нӕ уыди, фӕлӕ адӕм цардысты ӕрмӕстдӕр цард саразынӕн ӕрмӕг скӕнгӕ, ӕнӕ уымӕй цӕрӕн нӕ уыди мӕ кусӕнгӕрзтӕ куы нӕ уа хӕдзары, уӕд хорз цӕрӕн куыд и, хос кӕрдын дӕ бон куы нӕ уа, хуым кӕнын дӕ бон куы нӕ уа, гал дӕм куы нӕ уа, бӕх дӕм куы нӕ уа, гутон дӕм куы нӕ уа, цӕвӕг, сагой, уӕд хъуамӕ куыдӕй схӕдзар уай. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ та хӕринаджы размӕ дӕр уыдон, уымӕн ӕмӕ уыдон сты хӕринагдӕттӕг дзаумӕттӕ. Уыдонӕй бакуыстай адӕймаг йӕ фӕллой дӕр, ӕмӕ хорз цӕры, зӕгъгӕ, уӕд-иу зӕгъӕн уыди мӕ хосы лӕгмӕ алцыдӕр и, алы ӕрмӕг дӕр ӕм и бакусынмӕ дӕр, цард саразынмӕ дӕр, ӕгъдау раттынмӕ дӕр ӕмӕ алцӕмӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон, мӕнӕ куыд загътой, ӕлыгӕй уӕлдай нӕу. Мӕнӕ ӕлыгӕй куыд саразӕн и къус дӕр, Алцыдӕр куыд дӕ фӕнды, афтӕ цалынмӕ таса, цалынмӕ фӕлмӕн уӕдмӕ дзы скӕндзынӕ. Сывӕллон дӕр афтӕ. Лӕппу фыдимӕ хъомыл кодта, мӕ фыд йӕ фӕстӕ кодта нӕлгоймагмӕ цы куыстытӕ хауы, уыдонмӕ. Мӕ алцӕмӕ дӕр арӕхсти. Къухӕй гуырцӕй алчи мхуызон нӕ раййафы, фӕлӕ уӕддӕр тӕккӕ зындӕр куыстытӕ чи сты, уыдон хуымӕтӕгдӕр сты, фӕлӕ дзы тых бирӕ хъуыди. Мӕ цӕвӕг саразын, рувӕн саразын, фӕрӕт саразын. Ну, фӕрӕт куырд кодта, фӕлӕ фӕрӕтӕн хъӕд скӕнын дӕр алкӕй бон нӕ уыди. Мӕ куы нӕ сахуыр кӕнай сывӕллоны куыд кӕнгӕ, уӕд ӕй хъуамӕ куыд базона. Мӕ ахӕм хабӕрттӕ уыдон фӕлтӕрдӕй цӕуынц. Сывӕллонӕн бабар кӕмӕн дзӕбуджы хъӕд ӕнцондӕр у, мӕ уал ын зӕххӕй ма сараз. Мӕ бон куы бауа дарддӕр вдӕрзгӕ цӕуы мӕ иннӕ хабӕрттӕн дӕр. Мӕнӕ скъолайы куыд райдайынц, фыццаг къласӕй мӕ фыццаг буквӕтӕ сабыргай кӕны, тымбылӕгтӕ, къӕдзыгтӕ. Афтӕ цард дӕр алы дӕр хъуамӕ кардыл хӕцын зона, кард сцыргъ кӕнын зона гыццылгай. Уыдон ын хистӕр куы нӕ бацамона гыццылӕй, ну, афтӕ-иу уыди мӕ кардмӕ нӕ уагътой цыргъагмӕ. Тӕссаг у мӕ йе йӕ цӕсты бауайдзӕн, йе йӕ къух, йе исты алыг кӕндзӕн ӕмӕ куы ныкъкъуылых уа, фӕхуырын вӕййы адӕймагмӕ, уӕд баззайы суанг кӕронмӕ дӕр ӕмӕ уымӕ хъавгӕ цыдысты, фӕлӕ афтӕ дӕр бынтонӕй ма бауадз, уымӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ зыдтаид, цы у цыргъаг, кӕцырдыгӕй йӕ исын хъӕуы, куыд ӕм ӕвналын хъӕуы. Хъӕудӕттӕ суанг сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Къух мӕнӕ мӕхи къухтӕм, ам цаллыги, цӕвӕгӕй дӕр, кардӕй дӕр ӕнӕ уыдонӕй ницы гӕнӕн и. Уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр лӕг базона ӕмӕ иннӕ хатт уӕд хъавгӕ кусы. Лыг дӕр нал фӕкӕндзынӕ, стӕй быхсгӕ дӕр фылдӕр кӕны. Ну, туг куы фена сывӕллон, уӕд тӕрсгӕ кӕны. Фӕлӕ уӕд тугӕй дӕр нал фӕтӕрсы, стӕй йӕ цӕмӕй атухай, ныртӕккӕ бинтеттӕй уый уыди, фӕлӕ уӕд та кӕрдӕджытӕ ӕрсӕрды рӕстӕджы махмӕ калмы взаг хуыйны, дыгурӕ даттей сыф хонынц. Мӕ ахӕм кӕрдӕджы мыггаг уымӕй цӕвӕгӕй куы алыги, уӕд ыл ӕрбатух мӕ дыууӕ сахатмӕ-иу байгас кодта, афтӕ нал, йӕ туг нал цыди мӕ кусгӕ дӕр кӕ. Ахӕм тедтӕ уыдон фӕлтӕрдӕй куы нӕ бацӕуой, уӕд сӕ адӕймаг иу хаттӕн дӕр нӕ базондзӕн, скъолайы дӕр сӕ нӕ базондзӕн, уымӕн ӕмӕ абон рацыдтӕ, райсом, фӕлӕ сӕ кусгӕ куы кӕнай, цард хӕссын, цард хӕссын ӕгъдау дӕр афтӕ у. Уӕд сӕ адӕймаг сыл ахуыр кӕны. Ӕмӕ ӕр афтӕ зӕгъ, скъолайы сӕ нӕ базондзынӕ. Ӕр кӕмӕн нӕй хистӕр йӕ хӕдзары, уымӕн афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ома куыстуарзаг нӕ уыдзӕн уыцы лӕппу, уыцы кӕстӕр. Куыстуарзаг куы уа, уӕддӕр гъер советон рӕстӕджы хъуыды кӕнӕм не ппӕттӕл, цал кружок уыди, цал дӕсныйадыл ахуыр кодтой, мӕнӕ суанг самолеты модельтӕ. Мӕ адӕймагӕн йӕ удыхъӕд кӕцырдӕм, уый-иу йӕхӕдӕг сывӕллонӕй сарӕзта, мӕ хордӕм цыди, чидӕр спортмӕ, чидӕр. Мӕ ходон та сты иууылдӕр фӕллоимӕ баст. Уым дӕр афтӕ куы бацуай ӕмӕ дын мӕнӕ мӕнӕ фӕнды, зӕгъгӕ, уӕддӕр ницӕуыл сахуыр кӕндзысты, цы фӕнды куы уа, уӕддӕр. Фӕлӕ адӕймаг куы уына, йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа сывӕллонӕн, уӕд ӕм йӕхӕдӕг тырны. Спортмӕ дӕр йӕхӕдӕг алидзы, куы нӕ уадза, уӕддӕр ацы хъуыддӕгтӕм дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ахӕм уавӕртӕ ис, ныртӕккӕ чи зоны фылдӕр. Ер мӕнӕ ӕз ныртӕккӕ ӕхсӕнад иудзинад хом дӕн. Мӕ хом нӕм ис бирӕ хъуыддӕгтӕ. Йӕ кафт, заргӕ, мӕнӕ ахӕм дӕсны хабӕрттӕ, мӕнӕ куклатӕ кӕнын. Бирӕ алы хуызыты ис лӕвар, бынтон лӕвар. Кӕй фӕнды, уый дӕлӕ Марков уынг дыууын ӕстӕм номыр. Уырдӕм бацӕут, уым ныффыссӕни бынтон ӕхца нӕ хъӕуы ницы. Уым ис лӕппутӕ, чызджытӕ, кӕцы сахуыр кӕндзысты, кӕй фӕнда, у. Ӕрмӕстдӕр дӕм уӕд дӕ удыхъӕды мӕн ӕмӕ фӕнды саразын. Уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъын хъӕуы ӕнӕхъӕн Ирыстоны номӕй Мӕрзойты Тамерланӕн ӕмӕ сымахӕн уе ппӕтӕн уым чи архайы. Мӕнӕ гъер абон Мухтар ды цы диссаджы ӕрмдӕсныдзинады хабар ӕрбахастай, нӕ, уый алкӕй къухы не фтыди, фӕлӕ уый хыгъд кау бийын, хос кӕрдын, уый ӕнӕмӕнг алчидӕр хъуамӕ зыдтаид. Ӕмӕ махмӕ ис ахӕм уазджытӕ, уартӕ цыдӕр каубыды архайд кӕнынц ӕмӕ уал ӕз донмӕ ацӕуын сымахӕй бар ракургӕ. Хорз дӕ нӕ базонгӕ кӕсемӕ. Уӕдӕ ирон нӕлгоймаг хъомылады куыстуарзондзинад у сӕйрагдӕр, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй. Ӕмӕ нӕ абоны уазӕг нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн нӕу зын бацамонӕн Баскаты Уырызмӕг. Уыимӕ ма ӕрыгон педагог Бетанты Феликсы дӕр бахуыдтам. Кусы Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъолайы. физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Физкультурӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ цы архайут, уымӕй уал бафӕрсон, нӕ? Цы, цы кусут, кау бийут, нӕ? Кау. Уырызмӕг, мӕнӕ уын хъазӕны хуызӕн хосласӕн уӕрдон рывӕрдтам уӕ цуры, нӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сын ды бацамыдтай, ацы хосласӕн уӕрдоны нӕмыг куы ласат, уӕд уӕ хъӕуы цы сбийын? Кау. Иу ныхасӕй адӕймаг дисы бацӕуы. Ӕрма кӕсут нӕ фыдӕлтӕ цы уавӕрты цардысты, уӕлӕ хохы цъасы, уырдыгӕй уыцы рӕтты, цӕмӕй дӕ бинонты фӕдарай, дӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй хормагӕй ма баззайой дӕ хӕдзары, уый тыххӕй цас фыдӕбон кӕнын хъуыдис. Ӕмӕ уыцы фыдӕбоныл та адӕймаджы ахуыр кӕнын хъуыди хӕрз ӕрыгонӕй. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕр хӕдзары куы фӕзына, уӕд ын йӕ сомбоныл хъуыды кодта алы хистӕр дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ размӕ ис уыцы уӕрдон. Ӕвӕдза, ацы уӕрдӕттӕ фервӕзын кодтой нӕ фыдӕлты. Мӕ абон дӕр кӕд мах адӕмы хатт стӕм, кӕд цӕрӕм, кӕд мӕнӕн хистӕр кӕстӕр ис, кӕд мӕнӕ нӕ алфамбылайы цы бӕстыхӕйттӕ уынӕм ӕмӕ дзы цы алыхуызон хабӕрттӕ уынӕм, уыдон сты, уӕд уый уыдон мӕнӕ ацы уӕрдӕтты фӕрцы уыди кӕддӕр. Ӕмӕ диссаг дӕр нӕу, галиу баифтыгътой ӕмӕ уыцы уӕрдоны мидӕг уӕлӕ хъӕдӕй суг ласын дӕр хъуыди, хъӕд ласын дӕр хъуыди, ӕмӕ хъӕд ласынмӕ иу хуызы хъуамӕ уа. Хор ласынмӕ та, кӕрдӕг ласынмӕ та ӕндӕр гуыффӕ хъуыди, ӕндӕр арӕзт хъуыдис. Германы бахатыр гуыффӕ райдыдтат кӕнын, нӕ? Мӕ сын ӕвӕццӕгӕн ды куы нӕ бацамонай. Ӕви сӕхӕдӕг зонынц? Артур зонут? Мӕнӕ Феликс дӕр куы кӕсыны арӕхсы, ма кӕс, куыдӕй хъуамӕ райдайа? Цы нӕ зоной, уый та сын змӕг ды бацамондзынӕ. Мӕнӕ райдайӕн мӕнӕ афтӕ нӕ? Ӕддӕг-мидӕг. Ӕддӕг-мидӕг, ӕддӕг-мидӕг. Цӕмӕн-иу загътой нӕ фыдӕлтӕ, иу михыл кау ничи ничи Уӕдӕ дам-иу стахӕм. Ничи вӕййы. Нӕ, мӕнӕ афтӕ, афтӕ. Ацы ран ныртӕккӕ мӕнӕ лыстӕгдӕр, лыстӕгдӕр райсом хъуыдис. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ адон чи сты, ӕртӕккӕ уыдон афтӕ фидар не сты. Ӕмӕ ма ма кӕс. Лӕппутӕ уынут, куыд кӕнын хъӕуы, уый нӕ? Сымах ма искуы быдтат ахӕм? Федта? Скъолайы та. Скъолайы нӕ амыдтой? Амыдтой, нӕ? О. Уырызмӕг, уӕдӕ ма ахӕм ӕмбисонд ӕрхъуыды кодтон, мӕнӕ кауы михтӕ, дам-иу дзӕккорӕй ӕрхостой. Уӕд, дам-иу лӕппу йӕ сыхаг зӕронд лӕджы фӕрсы, дзӕккортӕ, дам, цу мӕ, дам, Дзӕккортӕ, дам, кауы михтӕ кӕмӕй хостой, фӕлӕ, дам, дӕуӕн дӕ фыдӕлтӕ хуыскъастӕу уыдысты мӕ, дам, сӕ исчи дзӕккорнад искуы куы фӕкодтаид, уӕд, дам, ӕй никуал ферох кодтаиккат. Уырызмӕгер, ды дӕхӕдӕг гыццылӕй кау быдтаис. Мӕ фыдимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цал сывӕллон уыдысты хӕдзары уый мах бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты ӕмӕ махӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ рӕсӕгӕй ӕрнӕ уӕрдоны каубыйы никуы бахъуыдис. Мах уыцы рӕстӕджы нӕ цардыстӕм, фӕлӕ нӕ хӕдзары алфамбылай кау нӕхӕдӕг быдтам, уый та куыд Мӕ уым ӕндӕрхуызон, уым михтӕ ныкъкъуырдтай фидар зӕххы ӕмӕ дзӕбӕх уис райстай ӕмӕ уым Лӕппутӕ фӕкӕсон ӕмӕ дӕргъвӕтин-иу уыдис уыцы кау, кӕм иу 100 метры бӕрц дӕр-иу хъуамӕ хастаид. Цӕхӕрадоны алы фӕрсты. Ӕмӕ ууыл фыдӕбон хъуыдис, кусын хъуыд, фӕлӕ ӕхсызгон куыст уыди, уый зонут. Фыдӕбон кӕнын хъуыди, зӕгъгӕ. Зӕрдӕмӕ цыди уыцы куыст. Ӕмӕ кӕс-ма, Уырызмӕг, актеры дӕсныйад. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сахармӕ куы ссыдтӕ, уӕд загътай, Херсулӕфыдтӕн Ирмӕ фыдӕбон кӕнын нал хъӕуы, афтӕ уыдаид, ӕви куыд лӕппутӕ хъусут ма? Ис ахӕм дӕсныйад, фыдӕбон кӕнын дзы нал хъӕуы, зӕгъӕн куыд и? Ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ лӕг афтӕ хъуыды кӕнын куы райдайа, мӕнӕ мӕ фӕллад уадздзынӕн амӕй фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ, уӕд иу бӕллӕхты райдайӕн. Уымӕн ӕмӕ магусайӕ цӕрӕн нӕй. Магусайӕ амонджын никуы уыдзынӕ. Раджы уа, ӕрӕджы уа, уӕддӕр дӕ бахъӕудзӕнис уыцы рӕстӕг цы кӕй фесӕфтай, уымӕн дзуапп раттын. Ӕмӕ уый та у зын фарста, тынг зын фарста. Мӕ цӕмӕй уыцы зын фарстатӕ ма фӕуой дӕ хъысмӕт, уый тыххӕй та хъӕуы кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ уӕвын фыдӕбон кӕнынмӕ, кусынмӕ. Бахъуыды кодтат уыцы фарста? Фӕлӕ куыст та цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа, ӕнцонӕй дӕр дын цӕуа, уый тыххӕй та йӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Мӕ цас дӕсныдӕр уай, уыйас дын ӕнцондӕрӕй ӕфтдзысты дӕ къухы цы кусыс, мӕ дӕ цы саразын фӕнды, уый дын ӕнцондӕрӕй бафтдзӕн дӕ къухы, ма куыд ӕнцондӕрӕй, хуыздӕр-иу ӕй скӕндзынӕ ӕмӕ дын иу ӕхсызгондзинад, кӕд ыл бирӕ бафыдӕбон кодтай, уӕддӕр дын уый фӕстӕ уыйбӕрц ӕхсызгондзинад ратдзӕн. Ӕмӕ-иу дӕр байрох уыдзысты дӕ зындзинӕдтӕ, дӕ фыдӕбӕттӕ, дӕ кӕм дӕ хъару кӕм схардз кодтай, уыдӕттӕ. Ӕмӕ та дӕ хъаруйыл хъару бафтдзӕн. Афтӕ уыди. Рагӕй дӕр нӕ фыдӕлтӕ иууыл ахуыр кодтой нӕ кӕстӕрты. Ӕмӕ кӕстӕр хъусаг куы уа, кӕсын куы зона ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг куы иса, йӕ зӕгъӕм, хистӕр цы дӕсниад дын амоны, уый, уӕд ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг суыдзынӕ уыцы куысты хъӕугӕ адӕймаг. Феликс, ныр ды сывӕллӕттимӕ кусыс, нӕ? Дӕ цӕрӕнбон бирӕ фыццаджыдӕр уыцы дӕсниад кӕй равзӕрстай, уымӕн ма ныртӕккӕ не скъолаты нӕлгоймӕгтӕ фаг нал и, нӕ? Ӕмӕ тынг ӕнтыстджынӕй кусыс, уынын дӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, зын дын у семӕ кусын? Сывӕллӕнтти хӕццӕ зин косӕн нӕй, ӕхцӕуӕн мин фӕууй, ку бацӕун сӕумӕй, ма сӕ ку фӕййинун скъолай, раммӕ ледзунцӕ, рамен хъури кӕунцӕ, фӕрсунмӕ райдайунцӕ, гьӕйдӕ, кӕд райдайдзӕй урок, ма син фӕззӕгъун тӕкки. Фал ӕз дӕр адтӕн ани кари, минкъий ма уотӕ нӕ зӕгъдзӕнӕн, мах нӕ фудаг кодтан. Мах дӕр фудаг кодтан, гъазтан, ани дӕр фӕндуй, гъазунцӕ, ирӕзунцӕ, фал уӕддӕр еу минкъий ӕндӕрхузи иссӕнцӕ. Сувӕллӕнттӕ нури Рӕстӕг куыд ивы, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр ивынц. Ӕмӕ ныртӕккӕ уӕддӕр уымӕ дзурдзыстӕм, уӕддӕр та уымӕ рцӕудзыстӕм. Адӕймагдзинад никуы фӕмынӕг уыдзӕн, нӕ? Цӕмӕй сын ӕххуыс кӕныс, цы ма мадзӕлттӕ хъӕуы дӕу, куыд ахуыргӕнӕг, цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа сывӕллӕттимӕ кусын? Сувӕллони хӕццӕ дзоргӕй игъосуни ма гъӕуй. Нур беретӕ сувӕллонмӕ игъосун нӕ зонунцӕ. Сӕ къох сӕбӕл ракъуӕрунцӕ, фал сувӕллони ба фӕффӕндуй хестӕри хӕццӕ радзорун, байфӕрсун, а куд ӕй, ами куд гӕнгӕй, чи гӕнгӕй. Ма беретӕмӕ бафӕрсунцӕ ма син райдайун амонун. Уоми уотӕ ӕмиатӕ ма ӕвӕджи ма уомӕ гӕсгӕ уарзунцӕ берӕ сувӕллӕнттӕ. Сывӕллӕттӕ дӕ бирӕ уарзынц, уымӕн мӕхӕдӕг ӕвдисӕн дӕн. Уырызмӕг, Ерманы ацы кӕстӕртӕн, зӕгъӕм, спортмӕ се ргом тынг аздӕхтой, уый хорз у. Цӕй фӕдыл, ома дзы ӕхца кӕй рамбулынц ӕхца ӕви ма дзы ӕндӕр хорздзинад и? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы кары ӕхцайыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц. Уый ӕз ӕй мӕхицӕй куы райсон, мӕнӕ ӕрыгонӕй куы уыдтӕн, уӕд махӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм уавӕртӕ нӕ уыд. Ныртӕккӕ уыдонӕн цы уавӕртӕ ис? Спорты алы хуызтӕй дӕр Ома уавӕртӕ абон хуыздӕр сты? Абон сты бирӕ хуыздӕр. Мах уыдыстӕм афтӕ хъӕуккаг, зӕгъӕм, лӕппутӕ ӕмӕ ӕнӕуи куысты ахуыр уыдыстӕм ӕмӕ нӕуи афтӕ лӕмӕгъ нӕ уыдыстӕм, куыд уӕнгӕй лӕмӕгъ нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй спорты мидӕг исты равдисай, уый тыххӕй та дзы хъаруйы уӕлдай ма хъӕуы стыр зонындзинад, арӕхстдзинад равдисын ӕмӕ уый ууыл та хъӕуы кусын. Уый дӕр у стыр куыст, стыр куыст. Ӕмӕ мӕнӕ Гӕр Ирыстоны куы фӕзӕгъӕм, мӕнӕ нӕ сӕр бӕрзонд кӕмӕй хӕссӕм, ахӕм стыр спортсментӕ нӕм бирӕ и, зӕгъгӕ, уӕд уыдон уыцы стыр бӕрзӕндтӕм уымӕн схызтысты ӕмӕ дӕллаг галау фӕкуыстой. Уӕллӕй, ахӕм стыр куыст бакодтой се ппӕт дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг сын ӕвдисӕн уыдтӕн бирӕтӕн дзы уыдонӕн. Мӕхи цӕсты раз чи схъомыл ис ӕмӕ дзы мӕнӕ ӕгас дуне дӕр кӕй зоны. Спорты олимпаг хъӕзтӕй бӕрзонддӕр къӕпхӕн нӕй. Ӕмӕ къӕпхӕнтӕм чи схызтис, уыдоныл афтӕ сӕ нымайын куы райдайӕм, уӕд дзы алчидӕр уыдис диссаджы куыстуарзон. Уырызмӕг ахӕм куыстуарзаг лӕппуйы зоны, нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ныртӕккӕ йӕм бакӕсӕм, чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Фест райсомӕй лӕгау. Ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕй чидӕртӕ райсомӕй иу уӕлдай сахат афынӕй кӕныны тыххӕй сӕ уд дӕр искӕмӕн ауӕй кӕндзысты. Хорз ӕмӕ се ппӕт дӕр афтӕ не сты. Беслӕйнаг фермер Арзинты Станиславӕн та йӕ фос ӕмӕ йӕ мӕргътӕ райсом ӕхсӕз сахатмӕ ӕфсӕст вӕййынц. Фӕстаг хатт ма уымӕй фӕстӕдӕр кӕд сыстад, уый хъуыды дӕр нал кӕны. Мамӕ гӕсгӕ ӕндӕр царди нӕ базондзӕн цӕрын. Сӕ хӕдзары фос ӕппынӕдзухдӕр уыд, ӕмӕ йӕ зоны, кӕдфӕнды дӕр сыл куыст бирӕ кӕй вӕййы, уый. Ӕз ӕхсӕз сахати фылдӕр куы бафынӕй кӕнон, ӕнӕхъӕн бон жив мӕ бон нал вӕййы. Лӕг раджы куы нӕ сыста, уӕд уже йӕ бон афтӕ нал фӕцӕуы. Уже йӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма рӕстӕг мӕнӕ мӕнӕ уже тӕккӕ баизӕрдзӕн. Ну, нал мын фӕфаг кӕны рӕстӕг. Станиславӕн йӕ фермӕйы ис хъомтӕ, фыстӕ, бӕхтӕ, кӕрчытӕ ӕмӕ бӕлӕттӕ. Йӕ хӕдзарад ын хъахъхъӕнынц фыййау куитӕ. Йӕ уарзондӕр къӕбыла кӕддӕриддӕр вӕййы йӕ разы. Зноныл мӕй сыхӕсти. Хӕрын ӕмӕ фынӕй кӕнынӕй фылдӕр ницы уарзы. Исты йӕ рӕзты куы рацӕуӕд, уый хъуамӕ йӕ къах ӕрцахса, ома рим хӕринаг исты. Бонӕй куыйтӕй хӕдзары ничи вӕййы. Иуылдӕр ацӕуынц чи хъомты, чи бӕхты, чи фысты дзугтӕ хъахъхъӕнынмӕ. Мӕнӕ уыцы дыууӕ сау хъулӕттӕ уыдонмӕ мӕ райгуырдысты уже, мӕ ма схъомыл сты. Арзинты фермӕйы бынат разынд бӕлӕттӕн дӕр. Балон дарын ӕнцон нӕу, дзуры Станислав, вӕййы афтӕ ӕмӕ фӕрынчын вӕййынц. Забиться скӕны, нал фӕуӕнды тӕхын. Мӕ афтӕ хӕрдмӕ стӕхдзӕни, мӕ мыздухӕн райдайы йӕхи фӕстӕрдӕм. Мен фӕхъӕуы йӕ къӕдзил алвынын. Йӕ кӕрӕттӕ ма йын гыццылгӕйттӕ ныууадз, цӕмӕй йын мауал уайа афтӕ тынг здухын. Ме уыд ардыгӕй дард аласын иу ӕртӕ-цыппар километры. Ме уым ауадзын уыцы баллон. Мӕ куы стӕхы, уӕд уже ӕндӕр гӕнӕн нал вӕййы. Что, ну, зоны, что тӕхын хъӕуы. Ӕхсӕвын баззайдзӕн ӕмӕ афтӕ мемӕ. Куы рбатӕхы, уӕд уже фӕцахуыр вӕййы. Уӕд та уже райдайы уӕндын тӕхын. Алы цӕрӕгойӕн дӕр ис йӕхи миниуджытӕ, ӕмӕ Станислав уыдон иууылдӕр раиртӕста. Кӕд ӕм раздӕр уыд 2000 фысы бӕрц, уӕд ма йӕм ныр ис 400. Сӕ нымӕц сын фӕкъаддӕр кодта, уымӕн ӕмӕ йӕ фермӕ кӕм ис, уым фыстӕ дарӕн нӕй. Суадӕттӕ дзы бирӕ и. Мӕ нӕ зӕхх чи у, уый уымӕл, уымӕл у. Мӕ райсомӕй ӕртах куы уа, уӕд фыс ӕртахыл куы рацӕуы, уӕд къах сумӕл вӕййы. Мӕ схом вӕййы, мӕ къуылых кӕнынц тынг. Мӕ-иу дзы афтӕ уыди, мӕ-иу нын бон 100-150 голови къуылыхтӕ дзӕбӕх кодтам. Ныртӕккӕ ма Арзинтӕм баззад 400 фысы хъӕрӕсейаг мыггагӕй. Лӕппуйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон уымӕлмӕ фӕразагдӕр сты. Семӕ хъомыл сты, ӕз ӕй ӕмбарын, кӕцы цы бӕх, бӕх цы момент акӕндзӕни, уый. Станислав бӕхыл фыццаг сбадт скъоламӕ бацӕуыны агъоммӕ. Дӕсаздзыдӕй та дугъы архайдта. Йӕ сабибонты йӕ бӕллиц уыд бӕхтӕ бабирӕ кӕнын. Ӕстдӕсаздзыдӕй йын систы 20, фӕлӕ ӕфсады куы уыд, уӕд ын сӕ фӕдавтой. Цалдӕр азы размӕ та сӕ ногӕй дарын райдыдта, ӕмӕ йӕм ныр ис 13 бӕхы. Алы бӕхӕн дӕр зоны йӕ ахаст, стӕй цавӕр миниуджытӕй хайджын у, уый. Арзинты бинонтӕ сӕ размӕ бирӕ хӕстӕ ӕвӕрынц. Фӕнды сӕ сӕ фермӕ ноджыдӕр ма фӕпарахатдӕр кӕнын. Ууыл ныридӕгӕн ахъаззагӕй кусынц. Саулаты Дзерассӕ, Александр Левченко, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Мухтар афтӕ зӕгъыс, ацы дӕсныйад куыстуарзаг лӕппу, уый бинонтӕй рацӕугӕ ӕмӕ дӕуӕн та чи бауарзын кодта куыст? Ну, хохы райгуырдтӕн, уым цардтӕн, мӕ сывӕллон бонтӕ скъола дӕр уым фӕдӕн ӕмӕ хохы иу бон дӕр ӕнӕ кусын нӕй суанг сывӕллон. Сывӕллон ӕнӕ дзырд ӕмбарын куы байдайы, уӕд ын хӕстӕ раттынц. Мӕ алы сывӕллон дӕр хъуамӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ кӕна цыдӕр куыстытӕ. Чи фос ӕрбаздахын, чи хӕдзары мидӕг фӕкӕсын, чи ӕндӕр куыддӕр афтӕ. Ӕнӕ уымӕй цӕрӕн нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ сывӕллонмӕ кӕсын хъӕуы, мӕхи бар куы ныууадзай, та ӕндӕр истытӕ кӕны. Мӕ цӕмӕй ӕддӕдӕр ма цӕуа, фӕлӕ ӕгъдауыл дӕр ахуыр кӕна, хистӕрмӕ дӕр кӕса, дзырдыл дӕр, алцы дӕр афтӕ амынд афтӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ хъӕдырмӕгӕй кусын та кӕд Хъӕдырмӕгӕй кусынмӕ гъер мӕнӕ ацы къус куы райсӕм, хӕуыл сӕдӕазӕй фылдӕр цӕуы, балӕвар мын ӕй кодтой. Мӕнӕ бӕрӕг у, ӕмпъызтыты дӕр уыди, чидӕр ӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ хъавыди, фӕлӕ мӕнмӕ уже афтӕмӕй ӕрхаудта. Мӕ ахӕм къустӕ суанг сывӕллонӕй дӕр мӕ мады фыдмӕ фылдӕр хоимӕ архайдтон. Сывӕллонӕй уый уымӕ акодта куыстмӕ дӕр, хос кӕрдынмӕ дӕр, алкӕдӕм дӕр, йемӕ фыййау дӕр. Мӕм бирӕ цыдӕртӕ дзырдта, стӕй хӕргӕ та кодта мӕнӕ ахӕм къусӕй гыццыл къаддӕр. Мӕ уый та йӕхи къухӕй скодта уыцы къус. Уыцы рӕстӕджы нӕ йӕ зонын, йӕхи къухӕй уыди, ой нӕ зӕгъдзынӕн, ну, йӕхи къухӕй дӕр арӕхсыди, фӕрӕты хъӕдтӕ, цӕвӕджы хъӕдтӕ, дзӕбугтӕ иууылдӕр йӕхӕдӕг кодта, стӕй каубыд, тӕсчъытӕ, гуыффӕтӕ, уыдон иууылдӕр йӕхӕдӕг арӕзта. Фӕлӕ ацы куыст та ну, алкӕй бон нӕ уыди ахӕм куысттӕ кӕнын. Стӕй рӕстӕг дӕр бирӕ нӕ уыди, фӕлӕ сӕ бынтон бирӕ чи уарзта, уый ӕхсӕв дӕр нӕ бафынӕй. Мӕ иу цырагъы рухсмӕ афтӕ райсоммӕ цыдӕртӕ арӕзтой. Гъер мӕнӕ адонмӕ куы кӕсӕм, ацы дзаумӕттӕ тӕккӕ нырыккон сты, мӕнӕ адон мӕхи конд сты. Мӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр кард. Мӕ ирон лӕгӕн та кӕддӕриддӕр йӕ фарсыл кард уыди. Мӕ кардимӕ та афтӕ цард баст у, нӕ зонын, цӕмӕй уым иу зӕронд лӕгтӕ ныхасы бадтысты. Мӕ-иу дзургӕ-дзурын лӕдджытӕ амадтой, исты кардӕй кодтой, фосы хуызы, мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ туджи уый. Ерман ацы кардӕй скӕнӕн и цыфӕнды дӕр, ӕрмӕстдӕр къуырфдзаумӕттӕн ис мӕнӕ ахӕм хай уидыг къахӕн, афтӕ хонынц. Мӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ йӕ бын чи у, уый кардӕй скӕнӕн нӕй, мӕ уый хъӕуы ахӕм дзаумӕттӕй. Фыццагӕй афтӕ тагъд-тагъд стыр хӕйттӕй мӕн амӕй сис, стӕй уӕд дарддӕр амӕй кӕн. Ме слӕгъз кафт ӕмӕ фӕсте судзгӕ дӕр-иу акодтой кӕмдӕр, цӕмӕй фӕлмӕндӕр уа, стӕй уӕй сой басы, сой бӕгӕны сфыхтой. Мӕ уӕд ӕрхъӕбӕр и, уӕд-иу йе хъӕд чи у, уый-иу куыд ӕй схонӕм, цардӕгас. Ӕмӕ цӕмӕй цардӕгас куы уа, та йыл дон куы андзӕва, уӕд кӕмдӕр ахъазы. Мӕ зыхъыр дӕр фӕвӕй тонгӕ дӕр акӕны, мӕ цӕмӕй афтӕ ма кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ сфыцай. Уӕд ӕрлӕууы йӕ бынаты, уӕд дарддӕр никуыдӕм цӕуы. Мӕ йе скъуыдтӕ дӕр нал вӕййынц, мӕ дзы кусӕн кӕдфӕнддӕр доны йӕ куы ныхсай тӕвддон, уӕддӕр. Ӕмӕ йӕ хъуыды кӕныс фыццаг хатт, куыд райдыдтай кусын? Зӕгъӕм, гыццыл лӕппу уыдтӕ ӕви цас аз дыл чи дын ӕй, чи дын ӕй равдыста хъӕдырмӕгимӕ кусын? Хъӕдырмӕгимӕ ну бирӕтӕ куыста. Йӕ нӕ фыддӕр халамӕрзӕнтӕ кодта, йӕ халамӕрзӕн къӕбӕлтӕ дӕр тынг зын куыстысты. Фӕлӕ уыдон дӕр хъуамӕ алчидӕр зыдтаид. Мӕ уыдон арӕзтам, уымӕ дӕр кастӕн. Ну, цымыдис мын уыди. Фӕлӕ фыццагдӕр мӕхӕдӕг цӕцӕйнаг фыййаутӕ уыди хохы. Куыдӕй бафтыдысты, уый нал хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕртыккӕгӕм ӕви цыппӕрӕм къласмӕ цыдтӕн, афтӕмӕй мӕ мӕ фыдимӕ ӕрдхӕрдтӕ уыдысты. Мӕ сӕм ацыдтӕн ӕмӕ сӕ иумӕ уыди мӕнӕ тамако дымӕн къӕдз, лула. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ цыдӕр хуызы мӕ бӕлас къалиу ссардтон ӕмӕ дзы ахӕм скъахтон мӕхӕдӕг цыдӕртӕ скодтон ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыди мӕм нӕ ракуырдтой. Ой, ой, ёмӕ дӕр цӕмӕдӕр фӕцымыдис дӕн уымӕ гӕсгӕ. Ӕнӕуи иннӕ куысттӕм арӕхстӕн, фӕлӕ мын ахӕм дзаумӕттӕ уыдон хоймӕй фӕстӕмӕ райдыдтон кӕнын афтӕ сабыргай, сабыргай. Ну, ӕвӕццӕгӕн бынтон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ цалынмӕ цӕмӕйдӕр райдайын фӕхъӕуы мӕ фыццаг вӕййынц бынтон хуымӕтӕг, стӕй уӕд адӕймаг фӕстагмӕ цыдӕртӕ базоны, уӕд Ер ахӕм куысттӕ кӕнгӕйӕ, хъӕдырмӕгӕй архайгӕйӕ, дӕ хъуыдытӕ сыгъдӕгдӕр свӕййынц, куыд дӕм кӕсы? Нӕ йӕ зонын, чи куыд зӕгъдзӕни, чи кусы уыдон, фӕлӕ куы фӕкусын, уӕд мӕ ма рыстдӕр ферох фӕисты мӕ куы рисса, уӕд ӕвзӕр хъуыдытӕ дӕр ӕрмӕстдӕр ууыл мӕ циндзинад хӕссынц адӕймаджы удӕн йе змӕлд. Ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фылдӕрӕн афтӕ у, уымӕн ӕмӕ афтӕ куы нӕ уа, циндзинад дын дӕ удӕн куы нӕ хӕсса, уӕд ӕм нал бацӕудзынӕ, цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йе дӕхи ӕрсабыр кӕнон, зӕгъгӕ, истӕуыл мӕсты куы ӕддӕрӕй куы райсай, уӕд ӕрсабыр уыдзынӕ. Уый ӕнӕмӕнг у. Ӕрмӕм чи хъусы, чи зоны, уыдонӕй се ппӕт дӕр зӕгъдзысты. Ӕмӕ искуы мӕнӕ нӕ лӕппутӕ куыд быйынц кау, искуы сбыдтай? Куыд нӕ, каутӕ дӕр ӕнӕ кауӕй нӕ уыди. Йӕ риу уалдзӕджы талатӕй фыццаг фӕззӕг нӕ быдтой кау, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уалдзӕг. Ӕмӕ фӕцу хӕрӕгыл ӕмӕ кау мих дӕр кӕн, стӕй уис дӕр кӕн. Тасгӕ ма код, хохаг, хохы бӕрзӕй бӕрзӕй кодтой. Быдыр ӕхсӕрӕй кӕнынц, фӕлӕ махмӕ та бӕрзӕй. Мӕ тынг тасаг уыдысты. Ӕмӕ цалынмӕ тасынц, уӕдмӕ мӕнӕ ӕмбисонд дӕр куы тала цалынмӕ тасгӕ кӕна, уӕдмӕ дзы кус, зӕгъгӕ, хосы хуызы. Куыд нӕ, уыдон. Ӕнӕзонын сын нӕ уыди. Раст зӕгъут, бӕлӕстӕм талайӕ тасы, ӕмӕ нӕ талатӕ, не рыгон талатӕ куыд кӕрдгӕ у хос, уый дӕр ахуыр кӕнынц цӕг мӕнӕ хъазӕн цӕвджытӕй. Джусойты Нафийы уацмыс 12 цӕфы иу цӕфы хуызӕн, Хеуми бынтон бӕстон фыст куыд карстой хос, фӕрӕттӕ куыд цыргъ кодтой. Мӕ цӕмӕн афтӕ нӕхи къухтӕй скодтам папье-маше, ӕмӕ абон уӕ бон у ӕмӕ сын ацамонат ма хос куыд карстой, уый дӕр. Ӕз равдисон. Ӕмӕ зоныс? О. Ӕмӕ? Мӕнӕн мӕ деду фӕдзуры, лӕджы бындзӕфхад дӕ, ӕмӕ хъуамӕ зонай хос кӕрдын. Мӕнӕн мӕ деду фӕдзуры, ды мӕ бындур дӕ. Иуварс ма алау, бабайы бындур, ницы мӕм зыны. Та кӕмӕ уӕдӕ мӕ лӕппу, ӕмӕ хорзӕхӕй. Раст ӕрлӕууыдысты Феликс ацамонмӕ цы Иннӕрдӕм. Бацамон сын Йӕ бон у мӕ сын бацамонат. Мӕнӕ уыл хӕц мӕн афтӕ. О, вот так. Нӕ кӕстӕртӕ хорз ныккарстой, Ирӕй куы бахус кӕной, уӕд та йӕ цӕуыл аласой, уый мӕнӕ уӕрдон цӕттӕ у. Замманай рӕсугъдӕй абыдтат. Емӕ бузныг, стыр бузныг. Нӕ фыдӕлтӕ хӕхбӕсты зындӕр уавӕрты цардысты. Уый хыгъд хъомыладон куыстмӕ лӕмбынӕгдӕр кастысты, уымӕн ӕмӕ-иу иу адӕймаджы рӕдыдӕй ӕгад кодта ӕнӕхъӕн мыггаг. Уӕдӕ-иу йӕ кӕстӕртӕ галиу фӕндагыл лӕуд кӕмӕн уыдысты, уыцы хистӕр дӕр адӕмы хсӕн уыди къӕмдзӕстыг, суанг ма йын-иу ныхасы дзырды бар дӕр афтӕ нӕ уыд. Нӕ дуджы ма ахӕм карз цӕстӕй кӕм кӕсынц хъомыладмӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ хӕдзары хӕрзӕгъдау кӕстӕр кӕмӕн ис, ахӕм хистӕр у фӕрнджын ӕмӕ амондджын. Мӕнӕ абон не студийы уазӕгау Беслӕны хъӕуы кадджындӕр хистӕртӕй у Беруаты Мурат. Де зӕр хорз. Алинӕ, ӕз абон Мураты уый тыххӕй ӕрбахуыдтон, ӕмӕ мӕнӕ ӕртындӕсӕм скъолайы махмӕ цы кӕстӕртӕ цӕуы Беруаты хӕдзарӕй, уыдон сты фӕзминаг. Ӕмӕ фыццаджыдӕр дын стыр бузныг, Мурат, стӕй уынаффӕ кӕнын. Ӕмӕ абон мӕнӕ дӕ хорз кӕстӕрты номӕй Ирыстоны кӕстӕртӕн нӕ фӕнды, куыд ӕм байхъусиккой дӕ зондамонӕн ныхӕстӕм. Ӕртӕккӕ Ирыстоны цы кӕстӕртӕ, ахӕм кӕстӕртӕ дзы Никуы уыди. Никуы уыди. Уый уӕ нӕ бауырндзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй цӕмӕй зонын, дӕлӕ кувӕндон аразгӕйӕ цыппар азы мидӕг хёрдӕм ӕрбацыди ахӕм ахӕм сывӕллӕттӕ, ну, не ахуыртӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ-иу бакуыстой сӕгдӕджы хуызӕн. Давӕггаг бӕхты куыст-иу бакодтой. Мӕ сын-иу мӕхӕдӕг мӕ далагътон бакӕлджыты кӕндзысты. Сӕхӕдӕг иу ӕрбацыд, сӕ телефонты дӕр мӕ ныууагътой сӕ номертӕ, мӕ загътой, куы хъӕуӕм, уӕд нӕм-иу бадзурут, герой цас аргъ у. Чызджытӕ дӕр афтӕ скъолаты ӕрбацыдысты, уый загътой, кӕм амӕрзӕм, цӕуын. Мӕн раздӕр нӕ уырныдта. Ахӕмты раздӕр сӕ мӕсты кодтон фӕсивӕдмӕ, чи къулбадӕг у, чи цы у. Нӕ, Ӕртӕккӕ Ирыстоны цы фӕсивӕд и, ахӕм арв ӕмӕ зӕххы хсӕн фӕсивӕд никуы уыди. Ома сӕм дардӕй куы кӕсай, уӕд сӕ не мбарыс Искуы къулбадӕг ӕмӕ хой дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, иу гӕбӕр фыс ӕнӕхъӕн дзул сафы зӕгъы, ӕртӕккӕ мах уыцы ӕмбисондмӕ ӕрцыдыстӕм. Мӕнӕ хӕдон дӕр мемӕ куыстой хӕдон. Ӕмӕ сӕ кодтон, мӕ сын кусын кодтон давӕггаг бӕхы куыст. Ортӕ кӕстӕр гыццыл рувас митӕ кодта, фӕлӕ ай дыууӕ дыбызы дӕр куыста. Йемӕ сын лӕг сӕ куыд рахъаст кӕна, Хер Бестаны хъӕуы фӕсивӕд, ӕз сын ахӕм Бестаны хъӕуы цы фӕсивӕд и, нӕ? Не зон, уый нӕ рӕтты дӕр зӕрдӕр куыд уыдзысты. Фӕлӕ сӕхӕдӕг кӕй ӕрбацыдысты, нӕ фехъуыстой, кувӕндон арӕзтад хъӕуы, ӕмӕ мӕ нӕ фехъуыстой, сӕхӕдӕг ӕрбацыд, ӕрцӕм хонгӕ цы кодтаиккам хонгӕ, мӕнӕ ма рацыд, уӕд ма хавла сӕхӕдӕг. Иу цыбыр дзырдӕй, фӕсивӕдӕй иуыл хъаст кӕнын нӕ хъӕуы, нӕ? Историйы куыд баззад, афтӕ, дам, иу фӕлтӕр иннӕмӕй разы никуы уыди. Фӕлӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕххуыс кӕнын хъӕуы, амонын сын Амонын сын хъӕуы. Ӕмӕ ды дӕ кӕстӕртӕ мӕнӕ дӕ кӕстӕр кӕстӕртимӕ ӕрбацыдтӕ. Цы сын фӕамоныс? Фыццаджыдӕр Кусын ахуырӕй Йе лӕппу йӕ фыдмӕ куы кӕса, йӕ фыд уыд мӕнӕ, уӕд уый цы кӕна? Куырд куырдыл ахуыр кӕн. Кусынӕй куы ахуыр кӕнай, уӕд кусдзӕн. Уӕд дзы рауайдзӕн лӕг. Чызг дӕр афтӕ, чызг дӕр йӕ мадмӕ кӕсы. Мӕ йӕ мад куыддӕриддӕр кӕна, чызг дӕр афтӕ кӕндзӕн. Уымӕн ӕмӕ мад йед куы амӕны, Инчыкъраус мад, уӕд чидӕр точно ахӕвдзӕни. Та цавӕр у? Уый зон цавӕр у. Йе фыддӕр мӕнӕ кӕм забор рӕбын куы ахауа, расыггӕ кӕм иннӕ бӕласы бын, уӕд фырт дӕр зӕгъдзӕн, ма мӕнӕ мӕ папайӕн уый цы кӕн. Сывӕллон цы у? Губка. Стӕй пластилин, ӕндӕр ницы у. Ӕз саразай уый, стӕй цы фитач кӕна уый. Мурат, куыд дӕм кӕсы, кӕстӕрты уды уарзондзинад аивадмӕ хъӕуы уадзын? Аивад схоныс ды? Кафын, зарын, афтӕ дарддӕр. Куыд нӕ хъӕуы? Хъӕуы? Ортӕ Хуыцауы ӕрвыст лӕг, ортӕ, йӕхӕдӕг чи ахуыр кӕны кафынтӕ, сызгъӕрин лӕг. Мӕн дӕр уый фӕнды зӕгъын, цӕмӕй ма ауадзат, ӕмӕ нӕ уазӕгимӕ аныхас кӕнон, нӕ? Ӕмӕ дӕ чи нӕ уадзы, уый мӕм равдис, мӕ ралфыдта калон. Уадзут мӕ? Ӕз ныртӕккӕ уӕдӕ. Уӕдӕ уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй зӕгъын, нӕ студийы уазӕг у Плиты Нодар, де зӕр хорз, Нодар. Тынг ӕхсызгон мын абон кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ ӕмӕ хъомыладон куысты мын тынг вазыгджын у уыцы фарста. Кафты мидӕг хъуамӕ нӕлгоймаг лӕппу йӕхи куыд дара ирон кафты мидӕг? Дӕхи хъуад дарай афтӕ. Уӕзбын вӕццӕгӕн, нӕ? Йӕхӕдӕг ирон, йӕхӕдӕг йӕхи амоны ирон кафт. Ирон, ирон кафт кафы ирон лӕг. Ӕндӕр национ лӕгӕн нӕдӕр бомбардзен, нӕдӕр кафынц, нӕ кӕфттӕ симд, эры симд. Симды уым уӕлдайгӕнӕн митӕн никуы ницы гӕнӕн ис. Ерын мӕнӕ ныртӕккӕ куыдтӕ кӕнынц, мӕ кӕнын бонынц. Ныртӕккӕ разы нӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд кафынц? Ӕмӕ фылдӕр хатт цавӕр рӕдыдтытӕ скӕнынц дӕумӕ гӕсгӕ кафты мидӕг? Ирон лӕг Махмӕ кастысты, мӕнӕ ма кафгӕ кодтам, кодтон. Мах гуырвӕрд кафты мидӕг никӕ ницы адӕммӕ ис. Кавказы бирӕ адӕмтӕ цӕры. Мӕн бахатыр кӕнӕнт ирон лӕг куыд лӕууы, ирон лӕгыл куыд фидауы цухъхъа, ирон формӕ. Афтӕ никӕй. Мӕ ныхӕстӕ не сты стыр специалисттӕ уыдис Игорь Александрович Моисеев. Уый-иу мах концертмӕ ӕрбацыди, симд-иу федта, мӕ стӕй афардӕг и. Моисеевы ничи мирового значения человек. Ӕрмӕст кафӕгӕн, нӕ, нӕ. Вообще мирон адӕймаг. Кафӕг, кафӕгы сывӕрын бадӕс, дӕ туджы куы нӕ уа, талант дӕм куы нӕ уа, дӕ ничи сраст кӕндзӕнис. Фӕлӕ иуылдӕр афтӕ, 80 процентов. Вот, не знаю, ӕрдзӕй афтӕ рахастой, куыд у, алантӕй рацыдысты. Ердӕумӕ гӕсгӕ уымӕн сахуыр кӕнӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй куы туг куы нӕ хӕсса, уӕд куыд дӕм кӕсы? Кафын. О, ирон... Вообще ирон адӕймагӕн ну йӕ туджы кафын дӕр, бӕхыл бадын дӕр, хъӕбысӕй хӕцын дӕр. Нодар, ӕмӕ йӕ фыццаг хатт куы райдыдтай кафын, уӕд дыл цас азы цыди? Хъуыды бакӕныс уыцы рӕстӕг? Ӕз райдыдтон кафын. Нӕ, мӕ уынгӕджы фӕкодтой хӕдзары мӕ мад мӕ мӕ фыд. Куы тӕбӕгъыл, хъӕдын тӕбӕгъыл цагътой, куы бандоныл цӕуылдӕр Ницы нӕм уыдис махмӕ, уӕлӕ кӕм схъомыл дӕн, уый куы фениккат, уӕлӕ Швейцария йӕ цуры ницы у. 3000 метров над уровнем моря, уӕлӕ кӕм, кӕм уыдис, Кузаритӕй хуыдтой. Мӕ мын хостой мӕ фыд, уарзта мӕ мад дӕр. Мӕ мад мӕ мӕ фыд уыдысты зӕхкусӕг адӕм. Мӕ фыд уыди ӕрдӕглӕгӕй ӕрцыдис ӕфсадӕй, хӕстӕй. Уӕдӕ ахӕм курдиат дӕумӕ гӕсгӕ кӕмӕй рахастай? Диссаджы курдиат. Нӕ зон. Вообще мӕ цӕрӕнбоны нӕ хъуыды кодтон. Ӕз искуы искуы кафгӕ кӕндзӕн мӕ хайуыдзӕнис мӕ профессия мӕ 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 нӕ ед кӕнын, нӕ фӕсмон кӕнын. Дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр лӕппутӕ куыстуарзаг куы нӕ уой, уӕд сӕ бон кафын у? Уым дзы бирӕ кусын хъӕуы, дӕумӕ куыд кӕсы? Надо относиться к себе безжалостно в этом отношении. Если кропотливый, ну, талант, есть талант, конечно, хъуамӕ дӕм уа талант. Фӕлӕ каждодневный алы бон дӕр дӕ дзаумӕттӕ хъуы афтӕ, дӕ сӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ дӕ. Мӕнӕ мӕ лӕппутӕ там сӕ фендзыстут. Кӕимӕ кусын, дыууӕ азы кусын, семӕ мӕ уый кафынц, кӕйдӕр кӕфтытӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕм куыд кафынц, ирон адӕмы ӕгъдау, кафты ӕгъдау, искӕцы адӕмыхаттимӕ ма йӕ абарис? Ӕндӕр адӕм? Куыннӕ ис абарӕн. Ер мӕнӕ Максим чи у, ер нуӕртӕ Кӕсӕгӕн сӕ къафа чи у, Адыгейӕн сӕ къафа чи у, Карачаево-Черкесские княжеские танцы совершенно они похожи. Мӕнӕ нӕ уырыс хохӕй куы ркодтой ардӕм. Ивӕд хонгӕ тетӕн нӕ махмӕ уыди симд, кӕцы нын баззадис аланты заманӕй. Алантӕ кафыдысты, хӕстмӕ куы цыдысты, уӕд-иу гуыпп-симдӕй хуыдтой тыххӕй Мӕ дыууӕ этаж нӕ, фӕлӕ ӕртӕ ӕмӕ цыппар этаж дӕр-иу схызтысты. Ӕвзӕрстой-иу хӕцынмӕ мӕ хатӕны чи бӕздзӕни адон тыхмӕ. Мастӕй рӕстӕг цыди, рӕстӕг ивта. Мӕ уже раивта, уже мӕнӕ 18-19 век мӕ уже сылгоймӕгтӕ дӕр бакодтой, цухъхъа дӕр фӕзынди. Мӕ уый хуызӕн симду номер один вообще среди Кӕфтыты хсӕн, нӕ? Кӕфтыты хсӕн. Ӕмӕ йӕ ирон дарӕс куы ркӕныс, уӕд ӕндӕрхуызон вӕййы дӕ миддуне? Ӕндӕрхуызон. Дӕхи ӕндӕрхуызон. Ну, кафт афтӕ, ӕмӕ искӕй кафт куы кӕнай, уӕд ӕй куы нӕ зонай, 50 на 50, фӕндзай фӕндзай, нӕ? Уӕд ӕй ма каф. Кӕнӕ та бӕрц хос кӕнай, мӕ 50 на 50 къухыл. Гъе скодтай цӕцӕйнаг, уӕд дӕхи хъуамӕ хатай цӕцӕйнаг. Совершенно аджайраг ӕндӕр Дагестан ӕндӕргъуызон, а наши лирические танцы вообще ӕндӕр нӕ чи у, нӕ Альбина рухсаг мӕрдты дзӕнӕт бад Алибек Хасиев, беслайнаг. Уыдон-иу куы рацыдысты, уӕд сӕ кафын дӕр-иу нӕ хъуыди, афтӕ лӕууыдаиккой и все. Ӕрмӕстдӕр сӕ цӕстӕнгас дӕр кафты Уӕд ӕндӕргъуызон ды хохаг кафтом кӕй у. Горский, Горский кӕнын байдайынц, мӕ Горский зонгӕ нӕ кӕнын, чи йӕ кафти, мӕ кӕй у. Мӕ кӕй у хохаг Ернофтӕ куы радзурын байдайынц. Танец осетинов горцев. Ӕмӕ дзы райдайын байдайынц хевсураг музыкатӕ. Уӕлӕ нӕ сыхӕгты музыка, мохевты музыкатӕ. Стӕй райдайынц мохевты фале чи цӕры, Къобы фале, Тиули, Уый цӕй осетини никогда вот эти ломанные вещи не танцевали. У них были благородные танцы. Вот так вышел, встал, хонга. Кӕй хонынц хонга дӕр бахатыр мын кӕнӕт, фӕлӕ хонга уый дӕр мах нӕу. Мах хайрайстам уырыс нӕ куы ркодтой ардӕм быдырмӕ, уӕд кӕсагӕй. Уымӕн мӕ хорз это къафа у, кӕсгон кафт. Сӕхӕдӕг ӕй дзурынц, мӕнӕн Фӕлӕ йӕ нӕхи хуызӕн скодта ӕмӕ йӕ нӕхи хуызӕн. Нӕхи хуызӕн. Мӕ мын дзурынц, махӕй къахфындзтыл кафӕм, уыдонӕй нӕ кафынц къахфындз. Лиран слава и все. Сӕ чызджытӕ сӕг монеттӕ чи сты? О, зонны. Княжеский ходули, авдоныл цӕуынц. Иу дзы уӕз кӕны ӕртӕ килойы. Ӕртӕ кило у дыууӕ хсӕз кило. Афтӕ сыл кафынц. Сыгъзӕринмӕ ӕвзистӕй уыдысты конд. Йӕн сӕхӕдӕг дзурын банан сӕхи зонгӕ кафджытӕ чи сты, Игорь Атабиев, ме рдхорд Нет, говорит, конечно, наш, но, говорит, вы его лучше, ты, говорит, его лучше там все рамбылдта. Иу ныхасӕй ну дӕр мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕй кафты мидӕг. Бирӕ, бирӕ, тынг бирӕ. Фӕлӕ ирон, ирон, ирон лӕг ирон лӕг у. Ирон лӕг бӕхыл дӕр ӕндӕргъуызон бады. Хебро гӕппытӕ кӕны байӕн сурессӕгтӕ, ӕртӕ Средний Азиат, это не, ирон лӕг бӕхыл ирон лӕг на ковре, ирон лӕг фынгел. Нодар, тынг рӕсугъд ныхӕстӕ абон ракодтай, цӕгӕй дӕр уый раст ныхас у. Ирон нӕлгоймаг ирон кафты дӕр йӕхи уӕзбын дары. Стыр бузныг дын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг дын. Бирӕ дзӕбӕх ут, стыр бузныг. Хистӕрмӕ кӕстӕры дзух, хистӕрмӕ раздӕр нӕ фӕдӕттынц къух. Ноджы ма ӕгъдӕуттӕй ахӕмтӕ зон, Ирмӕ куыд кӕстӕрӕй нуазгӕ у дон. Бирӕон нымӕцы чи дзура иумӕ, уайдзӕф кӕнын хъӕуы ахӕмӕн иумӕ. Хистӕр ӕрбацыд, дӕ бынатӕй сыст, Кусыс, ныууадз уӕд дӕ цыфӕнды куыст. Намысӕн аргъгӕнӕг ма кус сомӕй, дзур-иу хӕдзармӕ нӕлгоймаджы номӕй. Хъусын ныййарджытӕм алкӕй хӕс, уыдоны фӕндиаг, мах фӕндиаг рӕз. Уый зӕгъы, нӕ зӕрдӕ Ирыстоны кӕстӕртӕн сӕ ныййарджыты фӕндиаг амондджынӕй куыд рӕзой. Раст хъомылад кад ӕмӕ фарн канд бинонтӕн нӕ хаста, хорз лӕг хъӕуы комы лӕг уыди. Алина, уыди та цӕмӕ зӕгъыс, ӕмӕ хорз лӕгтӕ абон нал и ӕви нал хъӕуы? Куыннӕ ма, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон раздӕрӕй тынгдӕр хъӕуынц ӕмӕ уын нӕ равдыст дӕр уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй нӕ хъуыдыты къуыбылойыл уӕхицӕн пайдахӕссӕг зонындзинӕдтӕ рахӕссат. Афтӕ растдӕр у, Алинӕ. Уӕдӕ уал уын мах зӕгъӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Хорзӕй баззайут!